We won't say what I was going to say because it would have been disgusting. But, yeah. Hey everyone, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me again for another episode of Only Friends. We are watching episode number 6 today, so we are just about halfway through the series. Every single episode has been incredible so far, and there's just been so much drama. I did watch the preview to this episode because I just couldn't help myself, and it looks like everything is going to go to shit. It looks like the drama is going to be ramped up quite a bit in this episode. Basically, Boston's the worst, and he has chosen to just create utter chaos. He's just finally decided to be like, okay, I'm going to ruin everyone's lives. I'm going to systematically ruin every single person that I'm supposedly friends with lives. For like almost no reason. Because like I get what's happening between, I get why, well I mean I don't. I don't understand his motive, but like we know what his motive is when it comes to Top and kind of Mew as well, because Mew's so like linked in with that. But fucking hell, he's also ruining Ray's life. He's also, because of that, ruining San's life. He's being such a dick to Nick. I feel so bad for Nick. So yeah, Boston's the worst. We all know this. And he is gonna ruin everything for everyone, it seems, this episode. So, let's just get into the episode. Happy fucking birthday. Is it Mew's birthday? Well, these two have stuck together now. And Top's not dropped him, which I thought might happen. อันนี้รูปเรากับแม่เราทั้งสองค Oh, น he's นะ got two mums. น่ารักปะ That is ทั้งสองคน cute. หมายถึงแม่มิวชอบผู้หญิงเหรอ เนี่ยแม่บัวแม่ของเราเองอะ แต่พอฟังเรื่องครอบครัวมิวแล้วนี่เราอยากมีแบบนี้บ้างจัง I still can't work out if I like Top or not. ก็คงเป็นอีกข้อหนึ่งอะมั้งที่เรารู้สึกว่าเราไม่เคยขาดความรักเลยอะเลยรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องมีแฟนก็ได้มั้งถ้าอยากได้ความรักก็หาจากเพื่อนหาจากแม่เอาอะ I do think that Mew has like quite a mature outlook on love and relationships, and I actually think it's really nice that Mew's like, I don't need a boyfriend, I don't need a partner. Whilst we know that Mew is incredibly picky, probably too picky, I do think that it's quite a healthy outlook that he isn't entering into a relationship because he needs that form of love, because he can't be on his own. He's entering into this relationship with Top because he actually genuinely wants to be with Top specifically. Not that he just wants a boyfriend, whereas Top, his motives aren't quite the same. I mean, I don't know what Top's motives are. I can't work Top out at all. Every single time I'm like, oh yeah, okay, I do quite like Top. I'm like, am I being played? Am I being naive? And am I being played by Top? Probably. นี่มิวเราไม่รู้นะว่ามิวคิดยังไงกับเราอะแต่เรากำลังพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อมิวอยู่นะ I don't know if I believe you. I don't know if I believe you. เรายอมหมดทุกอย่าง เราแพ้แล้ว I really don't know whether to believe him or ต้องรอ not. ดูอะพูดอย่างเดียวไม่ได้หรอกต้องทำให้เห็นด้วย True. เข้าใจรู้แล้วจ้า Also, okay, yeah. We don't know if he's quit drugs because I don't know. We haven't seen him doing any, but that's the least of Mew's concerns, because yes, he kind of did quit his playboy ways, but you stuck with Boston whilst this thing with Mew was going on. I don't think Mew would be quite so, oh, okay, I'll see if, I believe you, if he knew about that. And I think he's going to find out about that this episode. I think Boston might be telling everyone that. So, yeah. พวกคุณกำลังทำเกินกว่าที่ผมขอไหวใช่ไหม
ไหวค่ะอาจารย์เป็นรูปเป็นร่างคือเยอะตามที่รายงานไปเลยค่ะ Boston's เนี่ the ยทนายตั้นเนี่ย worst. ช่วยงานได้ตั้งเยอะเลยค่ะ I ตึง fucking ไหมคะ hate you. ก็เอาใจช่วยแล้วกัน คนเป็นเพื่อนกันเนี่ยคบกันเฉยๆยังมีปัญหากันได้เลย Yeah, แล้ว two มา of them ทำ already ธุ are รกิจร่วมกันแบบ fighting. เนี้ยระวังนะจะมีปัญหากัน Boston and ไม่มีปัญหาแน่น Ray อนค่ะ are อาจารย์ already. พวกหนูเนี่ยไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานแน่ๆค่ะ Yeah. ก็ดีก็ดีก็ดี Yeah. Ray fucking hates him for good reason. Ray has seen who Yeah, Boston is. ขาแว่นมึงหักอ่ะทำไมไม่ซ่อมวะ ท็อปประเสริฐจังวะอยากมีแฟนแบบนี้บ้างอ่ะ Oh, you fucking prick. อะไรมึงไม่เชื่อ Disgusting. ดูแลมึงไม่ดีเหรอ ก็ดีอ่ะแต่บางทีกูก็เหนื่อยกูได้ข่าวจากไอ้มิวว่า เฮ้ย มึงอ่ะคบกับไอ้นิกแล้วเหรอวะ He's ยังไง not. ยังไงเล่ามาดิมีแฟนแล้วเหรอ โอ้ข่าวมั่วแล้วมึงก็รู้คน They're อย่าง just กูอะ sleeping together. ไม่เคยมีแฟนเว้ย เปิดใจหน่อยดิวะเพื่อน มึงชวนไอ้นิกอะไปงานวันเกิดมิวที่ร้านมิวดิ เดี๋ยวพวกมึงก็แจกโป๊กกูอีกพวกมึงนี่แม่งยิ่งแย่ๆอยู่ ไม่คราวนี้กูไม่แจกจริงๆกูสัญญาอยากเจออ่ะ Also, there is nothing that any of them can say that's going to make Nick no longer want to sleep with you. Like, Nick knows how much of a fucking prick you are, and he still wants to sleep with you. Nick's got it so bad that I don't think there's much that anyone could do that would mean that he would stop sleeping with you. I just want to shake him and be like, stop fucking sleeping with him. He's the worst. He is never going to like you. Like, he is never going to want you as anything more than... I don't want to be... Yeah, no, I'm not going to say that. Not going to say that. We ain't saying that one. He's never going to want you for anything more than sex. Let's go with that. We won't say what I was going to say because it would have been disgusting. But, yeah. Last time you were here, you were in the fucking shower with Tarp. And now you brought Nick on a date. ที่มึงแฉเลยคืนนั้นนะโคตรเฮี้ยเลยรู้ป่ะ Yeah, it was. แล้วมึงยังไปอัดคลิปมันอีกอ่ะ It was. Evil is the exact word that it กูมองคุก was. กี้ไงมึงต้องไปโทษคุกกี้ไอ้แซนหนุนไม่ใช่กู It's no excuse. ฮะ คนเราแม่ง Hmm. โทษคุกกี้ได้ด้วยเหรอวะ มึงแม่งโคตรเฮี้ยเลยรู้ป่ะ You are. Nick doesn't care แต่ though. ถ้ากูเป็นคนดีเนี่ย มึงก็คงจะไม่ชอบกูป่ะเพราะเทสมึงอ่ะน่าจะชอบผู้ชายเป็นแบด True. ทักไปไม่ตอบเลยนะ มึงหวังให้กูตอบมึงอีก่อน ก็ขอโทษไปแล้วไง บอกแล้วไงว่าไม่ได้ตั้งใจ What ถ้ากูไม่ตอบ happened? มึงอ่ะแซวกูไม่อยากเจอมึง มึงยังกล้าทักกูอีกเหรอ เข้าใจ กูก็นึกว่ามึงกับกูจะเป็นเพื่อนกันได้อีก กูไม่อยากเป็นเพื่อนคนที่แอบถ่ายกูอ่ะ มันน่ารังเกียจ He recorded them. Oh, okay, yeah. Boston is right for not replying to you here. Like that's out of order. It's hard to be worse than Boston, but that potentially is worse than Boston. มึงจำเรื่องที่กูเคยเล่าให้มึงฟังได้ปะที่มีคนแอบถ่ายกูอะ That was him. And to be fair, that actually was before you. ไอ้นี่แหละ ไอ้แก๊ปเด็กวิทย์วะกูแม่งเรื่องกลัวจริงๆแล้วบอกแม่งลบคลิปกูจริงไหมอะไม่รู้แม่งก๊อปปี้เก็บไว้อีกหรือเปล่าอะ Nick's gonna help you out there. เชื่อเอ้ยถ้ากูไม่กลัวพ่อกูเสียชื่อเสียงนะว่ามันไปปล่อยไปกูไม่อายเลยหรอก มึงแม่งโจทย์เยอะชิบหายเลยว่ะ Hmm. มึงอยากเป็นโจทย์กูอีกคนหนึ่งปะกลัวกูไม่เป็นโจทย์มึงหรอกกูไม่อยากเป็นโจทย์มึงหรอกมึงสู้กูไม่ได้หรอกโอ้โหมึงอะไรเงี้ยจังวะมึงสู้กูไม่ได้ไงไอ้นี่มึงอยากตามกูบ้างไง I hate them together Calm down, though, Tinny, because though, Nick man. deserves ไม่ได้ better. นอนอ่ะดิ นี่แล้วเพื่อนมึงคนที่เป็นไฮโซคนนั้นอะใช่แฟนปะคือมึงแบบ No. ไปทำผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างก็เลยงงไงตกลงยังไง
ไอ้นั่นน่ะเหรอแม่ He's nothing ไม่ใช่แฟ anymore. นอะแค่เพื่อนกัน แต่ก็มีสนุกกันบ้างอะแม่ เตือนไว้เลยนะคะ ไอแบบว่าไม่มีอะไรสนุกเฉยๆเนี่ย ระวังมันจะไม่สนุก Yep. ไม่เฉยนะคะ Yep. It's already not really fun, isn't it? ขอบคุณมากนะท็อปที่มาเป็นเพื่อนอ่ะเรามาเป็นแฟนต่างหากนี่เดี๋ยวเราจะลงไปซื้อกาแฟข้างล่างอะมิวจะเอาอะไรไหมI'm very เอา surprised แอปเปิลโซดาก็ได้ that this is still going เดี๋ยวเรามา on. นะ Like, I can't work out Top's motive. This is making me think that Top actually genuinely likes Mew and has feelings for him. Maybe, like, oh, right, okay. I'm so concerned. The reason why I don't want to believe him is because I don't want to be super naive. And then, like, 3 episodes later, Top reveals his motive. And I'm like, oh, I should have seen that coming. I should have seen that coming. But I'm starting to think that Top actually just genuinely does like Mew. Because why would he stay if that wasn't the case? He's got what he wanted, which was to sleep with him. Why else would he stay now if it wasn't the fact that he has genuine feelings for him? Oh, I forgot that these two hate each other. I keep forgetting that they hate each other. ไงมาทำอะไรที่โรงพยาบาลอะ It's none of your Kumalo fucking ba? business. เอาผ้ามาซักมั้ง ชัดเจนดีนะมึงเนี่ย กูเห็นว่าเราหลบหน้ากันไม่ทันแล้วอ่ะ ก็เลยอยากลองชวนมึงคุยด้วยสักหน่อย ยังไงแฟนเก่ามึงเนี่ยกูไม่ได้ยุ่งแล้วไง มึงกับกูตอนเนี้ยเจอกันบ่อยมึงมาผูกเว้นกันไว้ดีกว่าปะ Why would he want to be friends with you? จริงๆมิวเขาก็ดูเป็นคนดีนะ ไม่น่าได้มึงเป็นแฟนเลยวะ กูได้ทุกคนที่กูอยากได้ปะแล้วมึงอ่ะ ได้ใครบ้าง แต่พอมิวเขารู้ว่ามึงเป็นคนยังไงนะ มึงเตรียมตัวไว้เถอะ เฮ้ย There's so many people that have motive to tell Mew exactly what happened between Boston and Top. Because Sand knows, and Nick knows, and Boston knows. Ray's the only one that doesn't know, but all 3 of them have a motive for telling Mew. Sand because he hates Top. Boston because he wants to sleep with Top, and Nick because he wants Top out of everyone's lives. Nick's probably the least likely because whilst Top's with Mew, he's less likely to sleep with Boston, but it could quite easily be Sand that tells Mew. And I mean, at the end of the day, if Sand were to tell Mew whilst, like, the motive is incredibly selfish, there is a part of it that's like, Mew kind of deserves to know that Top's lying to him. Mew does deserve to know that Top and Boston are lying to him. So I couldn't necessarily blame someone for telling Mew. I could blame Boston for telling Mew because that would be purely selfish. But if Sand told him, I wouldn't be like, oh my god, you're a dickhead, Sand. So maybe Sand should tell him. Maybe Sand should tell him. คนเรามันเปลี่ยนกันได้นะเว้ย I don't แต่ believe คน that แบ you บ have มึงอะ changed. เปลี่ยนไม่ได้หรอกเฮียยังไงก็เฮียงั้นแหละ Yes, I agree. อเมริกาโน่เย็นโนไซรัปกับแอปเปิลโซดาได้แล้วค่ะ แล้วไหนยังไง เรื่องมึงกับไอ้บอสตันอะยังคุยกันถูกคอเหมือนเดิมปะ ก็ Yes. เฮีย He let ส you วีทกัน take จน a ไม่สนใจรูมเมทกู selfie แล้วมั้ง with เนี่ยแต่ก็อย่าง him. ว่าแหละคนมันมีความรักอะมันก็ได้ยินแค่เสียงหัวใจของตัวเองแหละวะ กูยืมโทรศัพท์มึงหน่อยดินิกพอดีกูจะโทรหาแม่อะล่าสุดกูพาแม่ไปโรงพยาบาลแล้วเขาดูเครียดๆอะ แล้วของมึงอะโหไอ้เหี้ย นี่มึงไปผ่านสงคราม That's ที่ไหน why. มาเนี่ย Why does กู he ทำตก want? ตอนกูขับมอเตอร์ไซค์อะมึงพอจะกู้ข้อมูลให้กูได้ปะ
Oh. Okay. So he is trying to expose Top. He wants Nick's phone because Nick has the evidence of exactly what Top did with Boston in the car. And he's trying to get that off Nick's phone so that he can share that with Mew and ruin Top's relationship, which, fair, I don't blame you. Like, genuinely, fair enough. I do not blame Sand for this. Because Mew does deserve to know. Even though the motive is selfish, Mew deserves to know. And Top's an arse to Sand. I don't know if he's an arse in general. Well, I mean, he is. But I don't know if he's being an arse to Mew. But Top did provoke this. เดี๋ยวกูดูให้ก็ได้ เดี๋ยวกูลองเสียบกับคอมกูดูแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวกู Nick trusts people too much. That's why this thing with Boston is going on so long. Nick's too trusting. ครับแม่ อย่าลืมกินยานะแม่ แล้วก็ไม่ต้องเครียดมากล่ะ ครับ ขอบใจนะมึง Is he going to see that there's no calls in his call list? เราอยากให้ทอมมานอนข้างๆเรามากกว่า Mew is so sweet. มานอนเหรอ กำลังจะลงไป แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังดูแมวอ้อนอยู่อะเร็ว โอ้ยก็มันคันน่ะ งั้นท็อปจับมือเราไว้แน่นๆเลยนะ เราจะได้ไม่เผลอไปขยี้ตา ได้เลย ถ้างั้นมิวหลับไปเลยนะ เราจะจับมือมิวไว้อย่างนี้จนกว่ามิวจะหลับไปเลย I mean, it is adorable. I just can't trust it. ว่าจากไอ้บอสตันจับคู่ให้วันไนท์สไตล์เล่นๆน่ะมาถึงจุดนี้ได้ I bet you Boston is fucking regretting that now. Like, technically it was Top that was like, oh, come on, like, set me up with him. But Boston is totally regretting challenging. Like, the thing is, Boston thought that Top would get bored, and also Boston thought that Mew would say no. And neither of those two things happened, and I reckon Boston is regretting it massively at this point. ต้องขอบใจมันปะ No, you should not. เราโอกาสจีบมิวอยู่แล้วตั้งแต่ที่มิวเดินชนเรา โทษทีนะท็อป ที่เรื่องมากกว่าจะให้เอาอ่ะ โคตรจะโอเคเลย อยากทำให้บ่อยๆด้วย No. Okay, no, you're not. Okay. Bloody hell. I thought he was going to take advantage of it. I was like, he's clearly drugged out of his mind and passed out. Is he going to try and mend things with Sand? มาแล้วเหรอ Oh, Sand โทษทีว่ะ called. พอดีรถมันติดอะไม่ตอบข้อความทั้งวันเลยนะ โกรธกูเหรอ คืนนั้นอะ ไร้สาระ กูจะโกรธมึงทำไมวะ He doesn't Mình have sẽ the so phải right với thằng Mừng ba. to be mad at you. เล่นพูดด้วยกันปะเปล่าอ่ะ จริงๆ กูมีเรื่องอยากคุยกับมึง เกี่ยวกับมิวอ่ะ He's gonna tell Ray. This is the move. ทำไมอะมึงไม่โอเคเหรอที่กูชอบมิวอะ It's not about that. กูเข้าใจด้วยซ้ำที่มึงจะชอบมิวอ่ะ มิวเขาเป็นคนดี ใครอยู่ใกล้ๆเขาก็ต้องชอบปะ มึงจะพูดอะไรก็พูดให้มันเคลียร์ๆดิ You're going to want to hear what he has on his phone.
Oh, he sent him a copy. Oh, this is bad. This is bad. This is really bad. Real bad. And this is the worst time for him to send it as well. Well, like, it's like both the best time and the worst time, but like, because Ray hates Boston and is also trying to, like, Ray hates both Boston and Top at this point, and he's trying to kind of find ways to get back at both of them, and Sanders just handed it to him on a plate. This is messy. This is messy as fuck. I thought it was going to be Boston that basically told everyone, but no. Boston doesn't know that Nick knows. Nick recorded it, then told Sand, because he didn't really know that Sand would be like this involved with it all at that point, and just kind of needed to vent. Mistake number one. Then Sand hates Top so much, and yeah, this ain't great. Not great. I mean, it's fantastic, but also not great. ชอบไก่ตั้นเหรอ Yep. กูไม่รู้จะไปบอกใครอ่ะ กูก็เลยเอามาบอกมึง Yes, you did know who to tell. มึงได้คลิปมาจากไหน From Nick? That's irrelevant. กูว่ามึงน่าจะพอเดาได้นะ ไอ้บอสตันคู่กับใครอยู่อะ This is going to ruin things between Boston and Nick as well, because Boston's going to be fuming that Nick recorded them. I mean, that's a good thing, though. กูรู้จักไอ้ทอมมาก่อน Yeah, he hates Top. That's his motive. กูแค่ไม่อยากให้คนดีแบบมิวไปโดนไอ้ท็อปหลอกเอาอะแต่ก็ยังดีนะ ที่มิวเขายังมีมึงอยู่ข้างๆอะ Right. The thing is, like, I'm kind of upset because this all says to me that Sand hates Top more than he likes Ray. Not that anything is going to happen between Ray and Mew. Like, I don't believe that anything is going to happen between Ray and Mew, like, regardless of what goes down between Mew and Top. Like, even if this breaks them up, which I think it is going to, I don't think Mew is going to run into Ray's arms. But there's always that risk. And Sand giving this ammunition to Ray is kind of risky in terms of what he's going on with Ray. Like, it could end what he's got going on with Ray. I feel like he's going to end everyone's relationships. Like, all three of them are kind of, like, partnered up with someone almost at the moment. And I think this is just going to explode everyone's relationship. มึงไม่สนใจอะไรอยู่แล้วนี่ มึงเรียนไม่จบ มึงก็ไปอยู่นิวยอร์กกับแม่มึง แม่ตั้นแต่งงานใหม่ไปอยู่ที่นิวยอร์ก มันก็คิดตลอดเวลาแหละ ถ้าไม่ผ่านจากที่นี่ก็ไปอยู่ที่นั่น กูไม่เห็นแฟนมึงเลยวะ มีทำไมพ่อน่ารำคาญจะตาย นั่นต้องอย่างนั้น ลูกกูต้องอย่างนี้ Nick, just get out. Your feelings are way too deep here. Like, literally, it's all over your face that you're concerned that he's going to leave. มึงไม่เห็นเคยบอกกูเลยอะเรื่องที่มึงจะไปนิวยอร์ก เอ้ามึงเป็นอะไรเนี้ย He's just a dick. ไม่ได้เป็นไร เป็นก็เป็นไอ้สัตว์อย่าปากแข็ง You know what's wrong. มึงกลัวเวลาความสุขของเราจะน้อยลงเหรอ มึงไม่ต้องกลัว ก่อนกูไปอะยังไงมึงก็คือเบอร์หนึ่ง Ugh. He makes me กูไม่สนใจอยู่แล้วที่ physically เป็นเบอร์อะไรอะช่างแม่งเหอะ sick. กูไม่ได้เป็นกับมึงขนาดนั้นนะ You do care, but like, it doesn't make a difference because he doesn't give a shit about any of you. Like, regardless of whether you're the first person that he thinks of to call for what is essentially a booty call, he doesn't give a shit about you. Just like he doesn't give a shit about any of the other people that he's sleeping with. So, yeah, it really doesn't matter that you're supposedly his number one. That means nothing. He makes me physically sick. Like, I hate him so much. Like, I don't mind him in scenes where he's not, like...
it's scenes where he's with Nick. Well, I mean, I hate him in all scenes, but like, it's scenes where he's with Nick where he makes me sick. The way that he manipulates him is actually disgusting. กูรู้นะ You make it very obvious. ถ้าเป็นคนอื่นกูชิ่งไปนานละแม่งน่ารำคาญแต่กูก็อยากเจอมึงเรื่อยๆนะมึงแค่อย่าดราม่าเกินก็พอ You know you can't resist him. It's very dark. I mean, I hate him, but they fucking look great together. Like, yeah. Yeah, wow. Wow. ไอ้เหี้ยตั้น Ha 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 ha. Yeah, he knows. And he has recorded มึง evidence. นี่แม่งตั้งใจจะเหี้ยเพื่อนทุกคนเลยปะ Yes. กูทำเหี้ยอะไรให้ใครอีก กูทำอะไร ก็ที่มึงเอาไก่ทอดไง Twice. Yeah. กูเคยได้ไก่ท็อปก่อนที่มันจะเอาไก่มิวอีก No, กู you อยากได้ didn't. รอบก็ไม่เห็นเป็นไร กูแค่อยากเบิ้ล แล้วกูก็ปล่อยมัน2 คนไปรักกัน ทุกคนก็แฮปปี้เอนดิ้ง ทุกคนอิ่ม What the fuck is wrong with สัตว์ you? เพื่อนมึงนะเว้ย He's such a terrible person that he genuinely doesn't think he's done anything wrong with sleeping with him again. That reasoning is so fucked up that he's like, what does it matter? I slept with him before. I was just sleeping with him again. Even though at that time, Tom and Mew were kind of pretty much in a relationship. He's so disgusting. Like, I didn't think he could get much worse. And then he's like, the fact that he really genuinely doesn't think he's done anything wrong is so fucked up. I bet you he doesn't think he's done anything wrong when it comes to Ray either. What are people's views on Ton? Like, I don't want to jump to like saying that he's a sociopath, but what are other people saying? That's what I want to know. What are other people saying about that? มึงก็รู้ว่าไอ้มิวกับไอ้ท็อปอะมันรักกัน มึงฟังกูก่อน คือกูอะไม่ได้เกลียดอะไรไอ้มิว Yes, you เลย do. กูแค่อยากได้ แต่ทัมมิ่งมันไม่ดีเองอะทัมมิ่งเฮี้ยของมึงอะประเด็นคือมึงอะเอาไม่เลือกเว้ยไอ้ตั้น แต่กูว่าคนนี้กูเลือกแล้วนะ มึงกำลังทำตัวเป็นเพื่อนสนิทที่แสนดีคอยดูแลปกป้องให้มิวอย่างนั้นเหรอ You are absolutely disgusting. เอาจริงๆกูว่ามึงดีใจมากกว่านะที่เรื่องนี้เกิดขึ้นน่ะ เข้าทางมึงเลยดิ It is in จัง your หวะเขาเลิ favour. กกัน มึงก็ไปเป็นที่พักใจ จังหวะมันอ่อนแอ กูว่ามึงได้แน่ๆ Fucking disgusting. มึงพูดมาอีกดิ Yes, you're an absolute scumbag. ถ้ามึงเอาเรื่องนี้ไปบอกมันน่ะ มึงก็ That's not true. That's not true at all. That is not true at all. Yes, Ray does have some selfish reasons for wanting to tell Mew. That's undeniable. However, Mew deserves to know, and Ray would be in part a good friend for telling him. Like, someone has to tell Mew. And I do think that part of Ray's motive, whilst not all of Ray's motive, like clearly some of Ray's motive is the fact that he doesn't want them together because he's got feelings for Mew. Like, yeah. But part of Ray is also just trying to protect his friend and like trying to tell his friend what his boyfriend has been up to behind his back. มึงเลิกทำตัวเป็นผู้หวังดี และนี่ในใจลึกๆมึงแช่งให้เขาเลิกกันอยู่ได้ปะวะ มันทุเรศ Don't listen to Boston. Boston's reasoning for everything is so fucked. ที่กูทำให้มึงหลุดจากการเป็นเพื่อนสนิทคิดมาซื่อสักทีอะสัตว์
พระตั้นมากๆเลยนะครับที่พาตัวท็อปแบบนี้เนี่ยมาให้มิว น้ำโมตสาเลย Yeah, Boston, you did โอ้ย this. ดีใจอ่ะที่พวกเราแม่งมีแฟนกันหมดแล้วเว้ย I wonder what he's got him. Oh, he drew him the picture. Oh my god, is it a series of drawings of him? That's so sweet. โอเคหรือเปล่า ชอบไหม ชอบดี มาชน ไป เร็ว I don't know who's gonna tell him. Someone's gonna tell him. เอ้าไอเล่ I feel like you Mom, haveมึง to อะ tell him. ยังมึงมิวสบายอยู่ นี่มึงแอบมาเล่นยาในห้องน้ำอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย I don't know how Mew would react. This is my only concern. I'm not sure that Mew would take it well coming from Ray, because Mew obviously knows how Ray feels about him, and Mew's already made it pretty clear about the fact that that makes him feel uncomfortable. So if I was Ray, I would be like, I probably can't tell him because it's going to ruin our friendship, because Mew's going to think that I'm hitting on him, whilst that probably is the truth. He does need to tell him. Like, Mew deserves to know. I am definitely team someone tell Mew. I just don't know who it should be. Everyone's got an ทำไมไม่รัก ulterior ตัวเองเลยวะไอ้เล่ motive. กูบอกแล้วใช่ไหมว่าให้เลิกเล่นยาได้แล้วอะแล้ววันเนี้ยมึงห้ามขับรถกลับเองเข้าใจไหม เรียกแอปหรือให้บอสตันไปส่ง กูเป็นห่วง โอเค I don't think that Ray can ruin this for Mew. Maybe. Oh, maybe. Maybe I'm wrong about that. กูว่ามึงใส่แว่นน่ารักกว่านะ อะไรของมึงเนี่ย มึงแค่ชินหรือเปล่า กูใส่ไม่ใส่ก็น่ารักตลอดปะ I do kind of think that Ray's made the right decision for himself. Like, for his friendship with Mew, I think this is the right decision. I don't know, it's such a hard position. Unfortunately, San put Ray in a shit position. If he tells Mew, it could ruin their friendship, because Mew could be like, why are you trying to break up my relationship with Top? You're only doing this because you have feelings for me. But if he doesn't tell Mew and Mew finds out that basically everyone knew, then you'd be pissed. You'd be like, we're meant to be friends, why wouldn't you tell me this? Sand was better placed to tell him. Like, someone needs to tell him anonymously. Someone needs to just fucking send him that recording. โทษนะครับ Oh no. This isn't. No. This is worse. This is the worst time to tell him in front of everyone. No. Okay, this is worse. วันนี้ทุกคนมากันพร้อมหน้าพร้อม This is ตา worse than you just telling him บรรยากาศโคตรดี on his own. โคตรเต็มไปด้วยความรัก แต่ไอ้เชื่อมันชอบมาบ่นให้ฟังนะพี่ว่าเธอไม่ค่อยมีเวลาให้มันทำแต่หนังสั้นส่งประกวด แต่ก็ไม่เคยชนะสักทีอะอ๋ออีกอย่างหนึงมันบอกว่า What มัน the ดูหนังสั้นเธอ fuck, รู้เรื่อง Ray? Why are you doing a Boston? And like, I thought Boston was going to be the one this episode that was going to ruin all of his friends' lives. But no, it's Ray. Ray's gone and got high and then decided to just blow up everyone's relationship. Like, what the fuck? These two aren't even really involved in any of this. Are you really going to sink to Boston's level? We were on good terms, Ray. Like, me and you were doing good. And I can't defend you here. I can't defend you. The fact that you've had, like, such horrible things happen in your life, the fact that you've got so much trauma, none of that excuses this. ไอ้บอสตัน Yeah. เพื่อนรัก
รุปมึงกับไอ้นิกนี่ยังไงวะ เอาเป็นแฟนเหรอ เคยได้กับมันในห้องล้างฟิล์มปะไม่ใช่คนแรกนะ Oh, เล็กพอแล้วไอ้เหี้ย ไม่พอ no. กูจะพอไหมวะทำไมวะแซน จะรีบขึ้นไปร้องเพลงทำไมอ่ะ ไม่ได้อยากเป็นอยู่แล้วนี่นักร้องอ่ะ แค่อยากหาตังค์ไม่ใช่เหรอ ถ้าอยากได้ตังค์มากอ่ะก็มาหน่อยกู เวลาตัดสินใจจะทำอะไร จะเลือกใคร ก็ขอให้มึงเจอแต่สิ่งที่ดี เลือกคนที่ดี คนที่ทำ Top's ให้มึง not มีความ good สุข though. ถึงความสุขของมึงอ่ะ จะไม่เคยมีกูอยู่ กูก็โอเคส่วนมึงเนี่ย However, yes. ไอ้เหี้ย มึงทำอะไร Oh, you slept with Boston. แต่มิวไม่รักมึงไง ใจเย็นเลมึงว่ามึงกลับไปก่อนเถอะพี่โอ No, he needs to know ขอ now. แป๊บเดียว But he deserves to know. True. Too many people know. It's not fair. Yeah, Boston. มึงอย่ามาห้ามคุยมิวมึงเมามากแล้วแหละมึงก็รู้ไอ้ทอมมันเฮียมิวมึงอย่าหลงโง่มันดิมิว You have to tell him. You have to tell him at this point. You can't just leave it there. คุย What the fuck? มึงเมา เดี๋ยวกูขับให้ กูขับเองได้ไม่ต้องมาเสือก มึงขับ You ไป can't เหี้ยอะไร drive. วะ มึงเดินมานี่ยังไม่ตรงเลย หยุดคิดเรื่องไอ้มิวหันไปสนใจกูบ้าง Yes. นี่มึงไม่รู้จริงเหรอวะพวกกูเป็นห่วงมึงอะ มึงอย่าไปห่วงกูทำไมกูกับมึงเป็นไรกันกูกับมึงเป็นไรกัน He cares about you. กูกับมึงไม่ได้เป็นเฮียอะไรกันหรอก ชีวิตมึงจะเสี่ยงแค่ไหนก็ได้นะเว้ย But you can't risk other แต่มึงจะ people's. เสือกเอาชีวิตคนอื่นมาเสี่ยงด้วย Yeah, ดิวะ exactly. ไอ้เล่ มึงยุ่งปล่อยกูดิไอ้สัตว์มึงยุ่งกับกูดิปล่อยกูหรือต้องให้กูจ่ายตังค์มึงไม่กันเลย I'm actually getting quite upset about this because Sand doesn't deserve this in any way. I can't believe that he just said that to Sand. How do they even come back from this? Like, genuinely. How do they come back from this? Ray has just ruined every relationship that he has with pretty much anyone. Because he doesn't have any relationships really with his family. So they're the only family that he had, and he's just fucked it all, essentially. I mean, we've kind of learned that about Ray already, that he is hugely into self-sabotage. And that, you know, a lot of that is because he carries around so much pain and because he feels like he has nothing to offer, and that basically people are going to leave him, so he might as well sabotage it and make them leave before they leave of their own volition. Like, that's clearly what's happening. That's clearly what motivates Ray into doing things like this, which doesn't excuse it, but I think that's probably the explanation behind that. But how the fuck are they coming back from this? That was absolutely disgusting, what he just did to Sand. Like, Sand is the only one that's still trying to be on your side, and you throw that in his face. And he's still going after him, even now. Like, he's still not willing to... He still cares. เราขอโทษจริง She was just trying to be supportive. They definitely have the healthiest relationship. I mean, it's really not hard. It's really not hard. Everyone else's relationship fucking sucks. This one's the worst.
You need to leave, Nick. เมื่อไหร่เลมจะโอเคกับท็อปสักทีเนาะเราไม่อยากต้องเลือกใครเลยอะมิวจะยังเป็นเพื่อนมันทำไมอะยังไงมันก็ไม่มีทางเลิกชอบมิวได้หรอกนั่นดีเนาะเวลาเราผูกพันกับใครสักคนหนึ่งอะหรือรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันตัดใจยากเนาะก็มิวทั้งเป็นเพื่อนที่ดี Yeah, Mew is a very good เป็นแฟน friend. ที่ดีใครมันจะไปตัดใจได้ล่ะ He's the only one in that friendship group. No, to be fair, Chuum also is a good friend. Like, it's just Boston and Ray that are absolute trash. I don't know why. I don't like. They seem like a weird group. Like the four of them seem like an odd mix. I don't know how this friendship group happened, but two of them need to be dropped for the good of everyone else's mental health. ขอบคุณเหมือนกันนะที่ทำให้เราชอบตัวเองเวอร์ชันตอนนี้มากเลย I am starting to think that he might have Funny genuine gang, that feelings for him. I think he's going to be very happy to give you this present. ท็อปรู้ป่ะเราชอบเสียงท็อปเวลามีเซ็กจังเลยอะเสียงแบบไหนอะ Does he know? เสียงแบบนี้ไง Oh my god, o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 h my god. He fucking knows. Oh, Xong rồi mà. คือไอ้ตั้นไก่ท็อปอะมันเคยได้กัน Is this before Ray went off ตั้ง on แต่ก่อนที่มันจะ one? มาเจอมึง แล้วก็ตอนที่คบกับมึงอยู่อะ Yes, Mew. I knew that he had it in him to play him right back. เรื่องมันตั้งนานแล้วอะตั้งแต่ก่อนที่เรารู้จักมิวอีก No, it wasn't. คือจะบอกว่าหลังจากนั้นไม่ได้เอากันอีกใช่ปะ Yeah. หลังจากนั้นมึงไม่ได้เอากับไอ้ตั้นเลยใช่ปะมึงไม่ได้เอาเลยใช่ปะ You need to tell him the truth. At this point, if you want anything more to happen between you two, the smallest chance is you need to tell him the truth. ฮะเมื่อไหร่อะ When you needed him, when you were locked out of your apartment, which makes it so much worse. ก็วันงานที่โฮเทล Yeah. วันที่มึงมาส่งกูใช่ปะ Yeah. ไหนบอกว่าพ่อตามไง Yeah. And he lied to your face. คือขับรถไปเอากับมันใช่ปะ Yeah. แล้วทำไมกูต้องมารู้เรื่องเฮี้ยเนี่ยในวันที่กูรักแล้วกูให้มึงทุกอย่างแล้วอะ Yep. ทำไมต้องเป็นไอ้ตั้นเหรอเป็นคนอื่นไม่ได้เหรอ Yeah, it makes it worse that it's Boston. มึงร่วมมือกันใช่ปะ Well, no. Technically, Boston planned all of this. Like, Top's not innocent in any way. Top's also a piece of shit. But Boston planned all of this. They didn't plan anything together. Boston planned it all. มากปะมิวมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วมึงก็เอาเรื่องกูไปหัวเราะเขาเป็นเตียงต่อใช่ปะ No. To be fair, they didn't. ที่มันรู้ว่ากูทำเฮี้ยอะไรเองไม่เป็นเลยอะมันไม่มีอะไรแบบนั้นแล้วกูต้องคิดยังไงอะในเมื่อสิ่งที่มึงพูดกับกูเชื่ออะไรไม่ได้อยู่แล้วอะ Yeah, exactly. กูไม่มีค่าพอให้มึงรักกูแค่คนเดียวใช่ปะ This breaks my heart that Mew feels this way. I didn't think that this would be his reaction. That was different to what I expected. I'm also very confused. Like, typical me, I'm confused about the timeline of things again. So, Ray and Mew went to the bathroom. Well, like, Ray was there, Mew went to the bathroom. They had that conversation in the bathroom. It seemed like
Ray then sent the clip to Mew at that point. But then what was the whole thing about Ray, like, blowing up in front of everyone if Mew knew at that point that Top and Turn had slept together? Like, that's the bit that I'm confused with. Was that, like, all an act? Were Ray and Mew in on it together? Or was, like, did, like, Mew not have the reaction that Ray wanted him to have? Because Mew's reaction was very surprising. Like, I thought that he would be pissed because he has been, like, whilst obviously he's clearly fallen for Top, he hasn't been like this naive, innocent little virgin that he was, like, initially introduced to us as. This whole time he's been like, I'm not sure if I can believe you, like, I don't fully trust you yet. And so I kind of thought that he'd be pissed. Like, I thought that he'd just, like, rage at him and be like, we're done. And, like, chuck him out. I didn't think that he would get upset and be like, why am I not worthy? Like, I'll do anything. What am I not doing? Teach me how to be good for you. Like, you deserve better, Mew. You deserve better than being that way. You deserve better than Top. But I do think that Top, I'm starting to think that Top actually does genuinely have feelings for him and that he does feel that he made a mistake with Boston. So, I don't know, I really just don't know what to believe. And then, obviously, Boston. Scum of the earth Boston, who we all fucking hate, deserves nothing. And I'm so pissed that Nick's still with him, even after everything. Sand, however, I love Sand still. Sand's still number one. The fact that he, like, went after Ray, even after Ray had done that to everyone, and then again, when Ray did that to him. Sand sees Ray. I genuinely think, because obviously, like, there's things that explain why Ray is like that. There's not things that excuse his actions, but there's things that explain why Ray reacts like that. It's very clear that he's carrying so much pain and that he feels kind of worthless. Like, his self-esteem is on the fucking floor. And I think that Sand sees that. I think Sand sees through all of the bullshit. And I think that's why he's still standing by him. That's the only explanation I can think, to be honest. I think that he could help him. It just needs some time. And at the moment, Ray doesn't really want help. Ray's not in a place where he's going to be able to, like, work on himself. But I'd love for them to have a happy ending. Ray needs to sort his shit out. Ray needs fucking therapy. Like not being funny here or anything. Like, Ray genuinely just needs therapy. I think it would really help him. But I think that they could have, like, a really lovely relationship. I think that they could end up having a really wonderful relationship. They're very well suited to each other. I think that they could help each other. So I'm hoping that they end up together. Everyone else, well, Nick and Boston, I'm hoping that they don't end up together. I would be unhappy if they end up together. I would love for Nick to find someone else. That's what I want to happen. I want Nick to find someone else and then for Boston to be like, oh shit, I actually fucked up there because Nick's great and we could have had something, but I took it for granted. That's what I want to happen. I want Nick to end up with someone else. Top and Mew, I don't really care. I don't really care, to be honest. They can end up together, I'd be fine with it. They can end up apart, I'd be fine with it. So, I don't really care. Gonna be honest. I hope that you're enjoying my reactions to Only Friends. I am loving it. Like, every single episode has been fantastic. I'm loving watching it. I'm loving editing my reactions to it. I'm loving getting to upload it and, like, reading all of your guys' comments about it. Like, I'm loving every single stage of filming my reactions to Only Friends. It's so good.
I will be uploading my reactions to Only Friends every single Wednesday. So if you want to catch my reactions to that, then please subscribe to my channel. Thank you so much for watching. I really appreciate it. And I will see you next time.